Right, heddiw beth ni'n mynd i wneud yw creu cronfa data ar gyfer storio gwybodaeth ffrindiau yn y dosbarth. I wneud hyn, ni angen defnyddio rhaglen Microsoft Access ac i ni cael Microsoft Access o core programs a wedyn Microsoft Access yn dod lawr fan hyn. Nawr, ar ôl agor y rhaglen, mae dau dewis gyda ni. Gallwn ni creu blank database fan hyn, ond yr opsiwn gorau yw creu yr ffeil fan hyn. Ac dwi'n mynd i galw fe yn ffrindiau saith ty. A mi'n gwasgu create wedyn. Nawr, mae'r cronfa data wedi cael ei creu, mae angen creu y tabl nawr. I creu y tabl, mae angen mynd i fyw. Ac i ni'n arbed eto fel ffrindiau saith ty. Nawr, mae angen ni ysgrifennu meysydd ni lawr fan hyn. Nawr, y maes cyntaf sydd gyda ni ydy enw cyntaf. Nawr, maes hynny, y fath o data ydy testyn, ond mae angen ni newid y field size i maint sy'n addas ar gyfer enw cyntaf. A maint sy'n addas ar gyfer enw cyntaf ydy tua 10. Wedyn, cyfenw. Eto, testyn, ond tro yma mae cyfenwau pobl yn tueddu fod yn hyrach, so ni'n dewis 20. Y trydydd un, dyddiad geni. Nawr, yr math o data tro hyn ydy date and time. Sdim angen i ni gofidio am hyd y maes fan hyn. Wedyn, i ni'n rhoi lawr dosbarth. Eto, ni'n mynd i defnyddio cod. Yn lle ysgrifennu 8D1, ni'n mynd i ysgrifennu 8DE1, so felly dim ond 4 cymeriad sydd angen. Wedyn, dwi'n mynd i dewis hoff fwyd. A dwi'n mynd ymlaen i teipio mewn y meysydd dwi wedi bod yn casglu am ein dosbarth i gyd. Ar gyfer ysgol gynradd, dwi wedi newid hyd y maes i 2. Dwi'n mynd defnyddio cod 2 llythyren ar gyfer pob ysgol gynradd. Mae hwn yn arbed amser ac yn hefyd yn arbed lle ar y cyfrifiadur. Fel chi'n gallu gweld, dwi wedi ysgrifennu lawr y codau i gyd fan hyn. Dwi wedi ysgrifennu lawr y meysydd i gyd, math o data, a ble mae angen yr hyd y maes. Nawr, mae angen fi nawr dechrau bwydo mewn y gwybodaeth. Ac i wneud hynny, dwi'n mynd at fyw yn y cornel, gwasgu fe, a wedyn arbed y tabl eto. A dyma ni. Nawr, os chi'n sylwi, yn y colofn cyntaf, dydyn ni ddim yn ysgrifennu dim byd. Achos, hwn ydy'r maes allweddol, ac amser i ni'n teipio pethau mewn, mae'n mynd i rhoi y rhif mewn yn automatic i ni. Nawr, y peth i gofio ydy, amser i ni'n delay cofnod, mae'r rhif yna yn diflannu wedyn. So mae gyda chi nawr 1, 3, 4. Mae angen chi nawr mynd ati i creu cronfa data tebyg ac yna ychwanegu gwybodaeth eich dosbarth i'r cronfa data.